Fáilte romhaibh isteach. Is me se Róisín ó Tús Maith. Agus in nuamh, tá me chun scéalaí na léamh dór bhenim Peata Nua. Peata Nua. Bhuail léamh le Róisín a gceata na scoile. Cheannig dad gaiir dom a né sa Róisín. Ó ní léon feta gums sa léamh, ba dheaslam Peata a bheithe gum. Leis sin, bhuail an clog agus chuig na leanaí isteach sa ramp. Téis tamil, hosnig léamh a cuiineh ar na henamh a bhíonn i siúpan na bataí. Gair, éin, éisc, lucha, cníní, hamster. Dúisig a léamh sa mútóir. Ní léon samon na déanta gud sa fós, agus tá go chéin eile nach mar críochnathe. Ó, tá prónar am a bhuaintóir sa léamh. Déantha mé na siad. Téis lóin, hosnig léamh a cuiineh ar fataí a ríist. Ó, cé ceann a fiocam amach sa léamh leis féin? Gair, nó éan, nó cnín, nó luch, nó hamster, nó iasc, nó dinosaur. Se sé leis féin. Ach dinosaur go díal. Bhí léamh a chóirde agus dug an dinosaur a gimmert cadde. Ó bhí anna chreachtacha agus ná bhór dug bóide. Ó, is tusan Peata fearr sé le dug. Ding-a-ling-ling! Cén glóir sin sa léamh leis féin? Dheach sé mór hímpalir. Bhí sé nám dul a bheile. Léamh bocht. Amach le léamh as bhí Róisín i fneach leis las mó. Asúil go gan óig dad Peata dom sé. Fiafraid de cho luas a thugas a bheile sa Róisín. Ó, thum asúil go mór go dúcaigh dad a bheile sa léamh. Deir a hir hail tháinig dad a bheile. Is bhí léamh a fneach leis mó sa hala. A bhíocht a mís na Peata a gháil a dhiafraigh léamh. Ó, cíthe míid sa dad. Raimíd go siúpan na bataí a mórach as cíthe míid cattach. Ó, gur míle maithagad sa léamh. Bhí léamh anna hásta leis féin agus é a dul a chola níthe san. Leig sé féin agus a bham Róisín deir an cat. Col sábh a léamh sa mam. Agus mo chrainn léamh bocht níor chodal sé go sábh in néachar. I tair a bhidíarna bhí sé. Chúisig sé de dhéit, las sé an lampa, as níor bhéin lóna. Fiú sa léamh leis féin. Madan dé saharn, chuad go léir go dtí siúpan na bataí. Stop léamh ag an noras. Ó mo chrainn léamh bocht bhí sé cuine go meach lónistí gan. Ó ní bailde de léamh sa mami. Isteach leat inis. Chada go dur a lán anamhethe deasa sa tupa. Gair, éin, cníní, lucha, hamster agus éisc, agus níor éon lóna. Ó, nach mis an pleice sa léamh. Camí Peata igen a fiúch amach sa dad. Is má lumsa an tíos ór go sá. Nach deasa an gair daansan sa mam. Is má lumsa an cnín dufsa sa cáid. Agus nach deasa an tíansa sa óin. Cad fútsa a léamh sa mam. Ach freagra ní bhórsí. Ní raibh léamh in éanach luatha in éachar. Cá raibh léamh ach hail sa chuine a ghlúine agus a fiachant isteach a gás. Hamster a bhí sa chás. Ó, tá sé glóit sa mam. Tá sé granúr sa óin. Canagé, ó canagé, má sé da hala sa cáid. Is é hiúdaí an Peata is duise lumsa sa léamh. Dheachad ar a fad ar chaid. Má go leor sin.
gur maithagad a chad sa léamh agus thug sé pógaí do. Is tusa an daddy is fearr dam. Agus is hiúdaí an Peata is fearr sa cóid. Cheannig dad an hamster. Bhí áthas na hain a dul a bhaile le hiúdaí. Yippee sa léamh tá Peata a gcuin inis. Gdí go gí mí a chéile ríist, slán go fólaí!